El comentario se manda aquí el presidente del sindicato FTA amenazando con acción si tiene discrepancia relacionada con el artículo 16-16X está indignado al ministro de Trabajo. Debatió un aparente buen intercambio entre el ministro Paul Cruz y el sindicato FTA y la eliminación del artículo A aquí en el Código Civil. Desde ahí, el ministro está sorprendido con alguna expresión que la mira de prensa de FTA. Se acuerda que el ministro busca apoyo político de fracción de AVP para iniciativa aquí y aquí pide para buscar opción para no eliminar el artículo. El ministro trabaja a informar al sindicato en aquí ilustrando la búsqueda de alternativa para más seguridad laboral para grupos de manera están de mayor de edad, ciudadanos mayor de 50 años, jóvenes y están con una limitación. Desde ahí, es no por comprender la expresión del sindicato. E para depois de reunião aqui na onda que tem vários sindicatos presentes, nós tomamos nota que o FTA sale e visa que nós estamos preparando uma ação para sobre também eliminar. Menos sabe em qual reunião, o senhor deve estar sentado no momento na EI. Tem reunião com nossa cinta, então me tomo essa roupa na sério, para motivo que nós discutimos de uma forma abrida, de uma forma transparente, trazendo tudo junto back na mesa e em nenhum momento nós anunciamos que nós vamos eliminar o artigo aqui. O qual nós avisa durante a reunião aqui, tá? Que no momento não aqui, tem forma onde dona dois trabalho, por exemplo, por emplear um trabalhador de um agente de roupa, 8 lunas, 10 lunas, 12 lunas, e o qual não se quer por baixar no momento não aqui, está em plaz de baixar de um agente de roupa, de qual hora não via de um contrato para o período. Da essa discussão com nossa riba, em nenhum momento nossa avisa que nós não está eliminando o artigo, e sabe que a gente quer estar parceiro em todo caso, uma estratégia para por crea comoción, emociona a través de nuestra comunidad. Como político, el ministro Paul Cruz te quiere comenzar a reevaluar ciertas decisiones. Pues ahí, está buscando opinión de Staten y ahora está tratando de llegar a un consenso en el tema y de lamentar que el sindicato FTA está por crear incertidumbre arriba del tema aquí.